Masulo abwino kwa inu nonse, abale ndi alongo, anyamata ndi asikana, ndikudziwa kunena kuti nonse mwakonzeka kuti tikhale limodzi mu programu iyi ya mtengo wapatali imene mabwera Sunday lililonse 7 o'clock. Muli ndine mulusi komanso mkonzi wa programu imene ya Hymns of Hope Malawi edition, Victor Kawula. Ndikufuna ndikulandireni nonse madzulo ano pamene tikupita kukagona. Ndikufuna tigawane mawu amene akuchokera pa Kolose chapter 3 verse 11. Theme ya programu yathu ya lero kunena kuti Christ is all in all. Yesu ndi zonse mu zonse. Yesu Kristu ndi zonse mu zonse. Tikamawerenga pa Kolose chapter 3 verse 11, Paulo akufotokoza kunena kuti apa palibe Muyuda kapena Muhelene kapena Mbabale kapena mfulu kapena womkapolo, koma tonsefe tili pansi pa Yesu Kristu. Ndi akunena kuti chifukwa Yesuyo ndi zonse zonse. Tonsefe pamene tinamulandira Yesu Kristu, pamene Yesu anabwera pa dziko lapansi, anatipasa chipulumutso chimene ndi chokwanira wina aliyense posawerengera mitundu yosiyanasiyana. Lero tiona kunena kuti pa dziko lapansi timakhala anthu tikusalana, mwina kumaganiza kuti ayi awa ndi azungu, ayi awa ndi alomwe, awa ndi atumbuka kandi chani. Dziko la Malawi timayenera kuti Malawi ndife amodzi, koma timakhala ndi amodzi nthawi zina kumakhala kukumbana ndi zinthu. Komano pansi pa mtanda wa Yesu Kristu akuti ndife amodzi. Chotero pamene tikumvetsera programu yathu ya tsiku la lero, tikufuna musandisiye dekha, tauzeni anzanu tikhale nawo limodzi. Lero tabweretsa nyimbo zapadera zimene tikufuna tikupaseni chilimbikiso komanso zitithandiza ife pamene tikuona kuti Yesu ndi zonse mu zonse. Kuti kodi ifeyo Yesu amatikwanira? Ine ndikufuna ndilengeze tsiku la lero kunena kuti Yesu amatikwanira. Sindikudziwa ine kuti Yesu amakukwanira ani? Tatiye tikhale limodzi. Ngati simunapanga subscribe ku programu imene, tapangani subscribe ku YouTube channel komanso kulipanga follow pa Facebook, kuti pamene ma programu amene wakubwera pamene tikuona za Yesu mu zonse, amene Yesu amatikwanira. Tikufuna tione mu tsiku la lero kunena kuti Yesu Kristu akufuna kuchosa ma boundaries amene ife timakhala nawo pa dziko lapansi. Anthu pa dziko pano timakhala okondera, kaya leroli tikumva kunena kuti mitundu yosiyanasiyana. Ngakhale ku Malawi kuli alomwe, kuli achewa, kuli asena, kuli kaya atonga, kuli kaya anthu achiyawo. Tonsefe ndife ana amodzi, ana a Mulungu wakumwamba. Ndipo chipulumutso chimene akunena kuti Yesu Kristu anachipereka kwa wina aliyense. Chipulumutso cha Yesu Kristu chimatibweretsa ifeyo kukhala pamodzi. It makes us to be equal because we are God's children. Tonsefe ndife ana ake a Yehova. Chotero mu tsiku la lero tifuna tiyambe ndi nyimbo imene akuyimba Ana Masalima, komano akutsogoledwa ndi Pastor Benson Mbewe, ameneno ndi abusa amene anayimba nawo nyimbo imweneyi imene tikuyitchula ngati kuti extended version, imene anayimba nyimbo ina kuti azayankha, Mulungu wakumwamba amayankha. Amayi ndi abambo, tamveserani nyimbo iyi imene ina Masalima komanso mosokezera ndi Pastor B.L. Mbewe akuyimba kuti azayankha.
Ndemmene tukukamba zokhuzana kuti no Yesu ndi zonse mu zonse. Zikutanthauza chani? Zikutanthauza kunena kuti chifukwa kuti Yesu Khristu anatifera, ife tinayenera mioyo yathu timuyike Yesu Khristu khala pakati. Christ must be the center of everything that we do. Muchina chilichonse ife chimene timapanga, Yesu akakhale pakati pathu. Kodi inu mukudziwa kuti pa dziko lapansi nthawi zinatu anthu amatha kutiyamba, komano zikutanthauza kunena kuti pamene ngakhale nzathu watiyamba tisanachite zina zilizonse, chithunzithunzi cha Yesu Khristu chizibwera pamenepo. Tizizifunsafunso kuti kodi anakhala kuti Yesu anali pano anakachita chani. Takumbukirani Yesu Khristu akumugenda komanso akumulavulira malovu, Petro anadula khutu la mmodzi mwa anthu amene amazunza, komana akunena kuti Yesu anamuzuzula ndipo anakamubwezeresa khutu limene. Ifeyo ngati Akhristu tikazamuyika Yesu khala patsogolo, sitizabwezera choyipa ayi, tizadziwa kunena kuti tonsefe ndife amodzi, koma ifeyo tizakonza choyipa pochita zinthu zabwino. Tatiye timvere nyimbo imene akunena kuti kholola.
imene Muni Ministries akunena kuti kholola posachedwa Yesu Khristu akubwera ndipo azatenga kholola anthu amene ali wokonzeka kumulandira iyeyo. Monga Yesu ali zonse mu zonse, anatipulumutsa ife pa dziko lapansi, ndipo tili kumapeto a nthawi, ndipo akuti posachedwa akubwera kuzatipulumutsa, ndiye akuzatenga kholola. Kodi inu mwakonzeka? Inetu ndakonzeka. Kodi inu mwakonzeka? Tiyeni tonse tikonzeke kumulandira Yesu Khristu pamene tikumvera nyimbo iyi kholola yoyimbidwa ndi Muni Ministries. Posachedwa Yesu akubwera kudzatenga ochita bwino malingana ndi ntchito zawo. Ena adzakondwa, ena adzalira. Oh, oh. Ndiye pamene tikukhala ife mdziko lapansi tikudziwa kunena kuti monga Yesu Khristu akunena kuti iyeyo ali nafe cholinga, akufuna kunena kuti ifeyo tikhale nyali pa dziko lapansi, nyali yowalira anthu ena osiyanasiyana, kaya ndi kumaofesi kwathu, kaya ndi kumalo kumene timakhala. Tikafika pamene popo ife tizionesa kunena kuti ndife nyali. We were redeemed for a purpose. Mulungu anatipulumutsa ife ndi cholinga.
tizizifunsa ifeyo kunena kuti kodi pa dziko lapano tinabwera chifukwa mwatsoka? Alipo anthu ambiri amene akamakhala pa dziko lapansi timaganiza kunena kuti mwina tinangobwera mwatsoka, koma sitinabwere mwatsoka ayi. Ndifake Advent Family Choir akuimba nyimbo kunena kuti kodi nangula azalimba. Tili mu dziko ili lapansi kumene mafunde osiyanasiyana akumabwera, komano kodi akutino kodi nangulayo ifeyo pamene akubwera azalimba. Pamene ifeyo takhazikika, kodi ifeyo pamene mphepo zikubwera tizalimba? Ngati akhristu tikufuna tilimbe, tikuyenera tilimbike mwa Yesu Khristu. Nangula wathu ndi Yesu Khristu amene iyeyo angatipange anchor. We are anchored by the love of Jesus Christ. He is the only one who can protect us. Amene angatipange ife kuti ngakhale mphepo zingaombe tiyime, chifukwa Satana akuonesa kuti mphepo panopa zikuomba kwambiri. Anthu ena akumafika poti kodi ife tizapulumuka, komano agula kunena kuti kodi nangulayo azalimba. Azalimba chifukwa ndi Yesu Khristu amene ali nangula wathu. Tamvetsera ni nyimbo imene ino akuimba ndi Advent Family Choir akutipase nyimbo imene kodi nangula azalimba. Nangula yo azagwira pamene mitambo ikwiya, pamene mafundewo awopya. Kodi nangula yo azagwira. Tiri nangula wolimba pamene sisatu wala walimba wosayenda. Mulimbika tu chikondi chake. Tiri nangula walimba pamene sisatu wala walimba wosayenda. Chikondi chake. Akamangidwa bwino alimba, dzanja la Mbuye liteteza. Chingwe chizachokera kwa Yesu, azagonjesa ndi mphamvu zake. Tiri nangula wolimba pamene sisatu wala walimba wosayenda. Mulimbika tu chikondi chake. Tiri nangula wolimba pamene sisatu wala walimba wosayenda. Mulimbika tu chikondi chake. Tiri nangula wolimba pamene sisatu wala walimba wosayenda. Mulimbika tu chikondi chake.
nkhani ina imene imatikondweresa ndichonena kuti pamene Yesu Khristu akuti ndi zonse mu zonse, zikutanthauza kunena kuti chani? Pamene iye anali pa dziko lapansi, Yesu Khristu anatipanga ife kukhala abwenzi ake. Ananena kuti palibe amene munthu amakhala ndi bwenzi lake osamuuza chimene afuna kuchita ayi. Kodi inu mukudziwa kunena kuti no pa dziko lapansi alipo anthu osiyanasiyana, ngatitu anthu timachita mabizinesi, anthu ena amapezeka kuti no timalephera chifukwa ngakhale makochi athu amene amabizinesi amapangawo nthawi zina satiuza zinsinsi zina amabisa. Komano akunena kuti no Yesu Khristu mene ali pa dziko lapansi anawuza akuphunzira kunena kuti you are my friends. That's the reason why I've told you everything. Yesu sanatibisire ayi. Ifeyo ngati ma disciples omusatira aka Yesu Khristu, Yesu anatiuza chilichonse. Akuti Yesu was an express image of the Father. Anali iyeyo monga wotionesera Atateyo. Tikamuona Yesu timaona Mulungu wakumwamba. Ndiye ifeyo anatipasa chisanzo pa dziko lapansi, anatiphunzitsa tikoti ifeyo tikayambana ndi anzathu tizipanga bwanji, tikakhala ndi anthu ena amene tikusempha nawo maganizo tizichita motani. Yesu was an express image amene muzochitika zake anatipasa ife chotitsogolera. Ndifake pamene tikubwera ndi nyimbo iyi tikunena kuti moyo wanga ndikondwera kuti ndapulumuka, imene akutipasa ndi a descendants. Akunena kuti moyo wanga ndizakondwera ine pamene ndizapulumuka. Gulu limene lochoka kukaronga akutipasa a descendants. Akunena kuti moyo wanga ndizakondwera chifukwa posachedwa tikudziwa kuti Yesu Khristu akubwera nacho chipulumutso. Anatiphunzitsa amene anali pa dziko lapansi, anatiuza kuti tikakhala Khristu tizichita motere. Tamveserani nyimbo imene ya Descendants. Moyo wanga ukondwela kulandila Yesu mpulumutsi mwanandifera, ndikondwela kuti ine ndapulumuka, ndikhale naye nthawi zonse. Moyo wanga ukondwela kulandila Yesu mpulumutsi mwanandifera, ndikondwela kuti ine ndapulumuka, ndikhale naye nthawi zonse. Ndikhale naye, ndiyende naye, konse ndipita asogolele. Ndikhale naye, ndiyende naye, konse ndipita asogolele. Ndikhale naye, ndiyende naye, konse ndipita asogolele. Ndalandila Yesu mpulumutsi, moyo wanga wasintha, ndinewo masuka, mbale wanga uchedwela njindi za ziko, mulandile ye akale nawe. Ndalandila Yesu mpulumutsi, moyo wanga wasintha, ndinewo masuka, mbale wanga uchedwela njindi za ziko, mulandile ye akale nawe. Ndikhale naye, ndiyende naye, konse ndipita asogolele. Ndikhale naye, ndiyende naye, konse ndipita asogolele. Ndikhale naye, ndiyende naye, konse ndipita asogolele. Ndikhale naye, ndiyende naye, konse ndipita asogolele.
tikamafotokoza kunena kuti Yesu ndi zonse mu zonse, Christ is all in all, tikutanthauza kunena kuti Yesu ndi zonse mu zonse. Zonse zimene zili pa dziko lapansi tikamawerenga pa Kolose chapter 1 verse 15 mpaka na 16 tiona kunena kuti Yesu analenga zakumwamba ndi za dziko lapansi. Iyeyo analipo pa chilengedwe pamene amalenga. He is the active agent in creation. Pamene zinthu zimalengedwa iyeyo ndi amene analenga zonsezi. Chotero pamene ife tikukhala pa dziko lapansi, Yesu Khristu kaya tili ndi magalimoto, kaya tili ndi mabanja, kaya tili ndi matalenti, kaya tili ndi nzeru zimene tisazitamande pa ife tokhayi, ndi Yesu Khristu yekha amene amatipasa zinthu zonsezo. Analenga kumwamba ndi dziko lapansi. Anthu lero kuli ma scientist akumakaphunzira. Zimandiseketsa ine, munthu ukangophunzira kuchiza matenda mwina a skin yokha, koma amakhala kunena kuti akuti ndi professional, kumachula kuti doctor wakuti, kumakwera ndege zosiyana-siyana for ndi specialist. Wina amangodziwa mwina matenda apamphuno ndi kukhala specialist, koma kuti iyeyo ndiye mulengi wa zonse, akudziwa china chilichonse, sangafanane ndi ma scientist. Alipo anthu ambiri pa dziko lapansi akaphunzira amaziona ngati akuposa Mulungu wakumwamba. Kodi cholengedwa chingapose mulengi? Tatiye timvere nyimbo iyi imeneno akutipasira ana Mirango Dorcas, amene akunena kuti dzukani a Khristu. Tidzuke a Khristu chifukwa mmene ife tili pa dziko lapansi tikugona. Satana akumatichenjerera nkumaona ngati kuti ife mwina tikulenga zinthu zosiyana-siyana, kupanga design, tikungopanga recreate, koma Mulungu ndi amene analenga zonsezo. Ndipo ngakhale ife kuti tipange zinthu zosiyana-siyana, timadalira nzeru zake za Mulungu wakumwamba. Tamvetsera ni nyimbo iyi imene ina Mirango Dorcas akutipasa akunena kuti dzukani a Khristu. Mmene ife tikupitirira ndi program imene mu Hymns of Hope, pamene tikukamba zoona kuti no Christ is all in all, Yesu ndi zonse mu zonse. Tikuona kunena kuti ngakhale dziko lapansi
Kodi amene amaliyang'anira ndi ndani? Christ is the one who sustains the whole world. He holds it in his hands. Kodi sinamva nyimbo ija kunena kuti wakumwamba amanyamula dzikoli m'manja ake. Amanyamula Yesu dziko limene li pamanja ake. Akutanthauza chani? Zikutanthauza kunena kuti he is the one who is in control of everything. Kungosiya pang'ono dziko lino kuti osapanga chilichonse, palibe chimene chingakhale ayi. Monga mmene anthu amadera nkhawa kunena kuti no ndege timakhala ndi chikhulupiriro kuti tikafika tikamaona mapilots kandi co-pilot ali mmene mwakugwira ntchito yawo, koma kungopezeka kuti no anthu tikayang'ane ku cockpit mukaona kuti no kulibe aliyense kapena aliyense akugona. Tikudziwa ndege zimatha kukhala pa autopilot, komano palibe angakhale comfortable kuona mapilot onse akugona. Ife tiyenera tidziwe kunena kuti monga anthu apa dziko lapansi amatha kumanena kuti no I am in control of everything, koma nthawi zina amapeza kuti ngakhale msilikali yemweyo wovala nyota zake amagona. Koma kuti no Mulungu wakumwamba Yesu Khristu amene ali zonse mu zonse sagona tulo, amayang'anira dziko lino lapansi. Ndiye tiye timvere nyimboyi imene akuti pasawa ndi azimayi a Vineyard family ya Pasochi akuimba nyimbo akunena kuti okhulupirirawo adzasangalala pamene Yesu Khristu azabwera. Okhulupirirawo adzasangalala, adzakhala pansi ndi okondedwawo, akukumbutsana zakalekalelo, oyera mtima onse adzasangalala. Okhulupirirawo adzasangalala, adzakhala pansi ndi okondedwawo, akukumbutsana zakalekalelo, oyera mtima onse adzasangalala. Adzasangalala, mwamba adzasangalala, mwamba adzasangalala, mwamba adzapulumuka mavuto onsewo, adzalekana nawo, oyera mtima onse adzasangalala. Adzasangalala, mwamba adzasangalala, mwamba adzasangalala, mwamba adzapulumuka mavuto onsewo, adzalekana nawo, oyera mtima onse adzasangalala. Tikachita bwino pa dziko lapansi, tidzapita mwamba kwa Mbuye wathuyo, komwe kulibe imfa, kumwamba kwathuko, oyera mtima tonse tidzasangalala. Tikachita bwino pa dziko lapansi, tidzapita mwamba kwa Mbuye wathuyo, komwe kulibe imfa, kumwamba kwathuko, oyera mtima tonse tidzasangalala. Tidzasangalala, mwamba tidzasangalala, mwamba tidzasangalala, mwamba tidzapulumuka mavuto onsewo, tidzalekana nawo, oyera mtima tonse tidzasangalala. Tidzasangalala, mwamba tidzasangalala, mwamba tidzasangalala, mwamba tidzapulumuka mavuto onsewo, tidzalekana nawo, oyera mtima tonse tidzasangalala. Tidzasangalala, mwamba tidzasangalala, mwamba tidzasangalala, mwamba tidzapulumuka mavuto onsewo, tidzalekana nawo, oyera mtima tonse tidzasangalala. Popitiriza tatiye timvere nyimbo iyi imene ansomera Koteti, gulu limene linayamba kuimba kalekale. Chaka chatha icho amakondwerera kunena kuti akwanisa zaka 50 akuimba. Gulu limene tinkalidziwa ngakhale ife tili ana akuti nsomera Koteti, nsomera Koteti. Adajambula nyimbo imene akunena kuti
Dziko lapansi mulibe chabwino. Mmene tili pa dziko lapansi, dziko lino tingathe kulikakamira, komanso mera kuteta kunena kuti mulibe china chilichonse chabwino. Chifukwa chonena kuti Satana atabwera pa dziko lapansi analiononga dziko limeneli. Ndifake Yesu Khristu anabwera kuzatifera kuti wonse wokhulupirira iye asatayike koma akhale nawo moyo wosatha. Yesu Khristu, he is my redeemer, he is my rock, he is my everything. Therefore Jesus is all in all. He is my everything. Chilichonse chimene ine ndingafune zili mwa Yesu Khristu. Abale inde mulibe tabwino tingokhala ndikupilira. Abale inde mulibe tabwino tingokhala ndikupilira. Umvalelo nangamawa amai apita chisoni padziko. Umvalelo nangamawa amai apita chisoni padziko. Pena mawa tsiku lina iwe umaliwa udzafera mwayani. Pena mawa tsiku lina iwe umaliwa udzafera mwayani. Zochita padziko ngakhale zikome bwanji imfa imaluliza zonse. Zochita padziko ngakhale zikome bwanji imfa imaluliza zonse. Umvalelo nangamawa chimene apita chisoni padziko. Umvalelo nangamawa chimene apita chisoni padziko. Pena mawa tsiku lina iwe umaliwa udzafera mwayani. Pena mawa tsiku lina iwe umaliwa udzafera mwayani. Tiyang'ane moto uchoka kosawiriwa kupita kwasala chiwe. Tiyang'ane moto uchoka kosawiriwa kupita kwasala chiwe. Umvalelo nangamawa kamwana kapita chisoni padziko. Umvalelo nangamawa kamwana kapita chisoni padziko. Pena mawa tsiku lina iwe umaliwa udzafera mwayani. Pena mawa tsiku lina iwe umaliwa udzafera mwayani. Yesu Khristu adali pa dziko lapansi ndipo amatumikira. Anthu anamuona m'madera osiyanasiyana. Kana anayenda ku Galileya, ku Yerusalemu, malo osiyanasiyana kumene anthu odwala amawachiza, anthu amene anali ndi nkhawa amawathangata. Ndiyeno Alan Ngumuya komanso mogwirizana ndi Mixed Voices anayimba nyimbo imene akunena kuti ndikamva nkhunda nthambo ndikamaona zindikumbusa Galileya wokomayo, kumene Yesu anakhalisa. Yesu anakhalapo ku Galileya, anakhala pa dziko lapansi, anabwera pa dziko lapansi kuzatipulumutsa. Alipo anthu ambiri amakayikira kunena kuti kodi Yesu amene anali ku Galileya, Yesu amene anabadwa ku Nazareti,
mungamutchule bwanji kuti ndi mulungu. Yesu anabwera pa dziko lapansi kuti atipulumutse, anayenera kukhala ngati munthu, ayesedwe mu zonse, ndipo akutino Satana anamuyesa mu zonse koma sanachimwe ayi. Iyeyo kutino akhale nsembe yathu, he was supposed to be like us. He was tempted in everything but he never sinned. Chimenecho ndiye chinsinsi cha Yesu Khristu amene anali pa dziko lapansi, anabwera nayesedwa m'mayesero osiyanasiyana koma iyeyo sanachimwe ayi. Ndiye ifeyo lero tsiku la lero tili nawo amwayi kunena kuti tina Yesu amene anatipulumutsa, ndipo iyeyo anabwera pa dziko lapansi nayenda m'madera osiyanasiyana za Galileya. Mu Galileya anayenda m'menemo, anakwanisa kupachikidwa pa mtanda, ndipo lero ali kumwamba kutipembedzera ife ku machimo athu. Tamveserani nyimbo iyi, Allen Ngumuya amene akupangidwa back ndi a Mixed Voices, gulu lochokera ku Machinjiri. Tatiyeni tidalisidwe ndi nyimbo imeneyi.
ifeyo akhristu pamene tili pa dziko lapansi, monga tanena kuti no Yesu anali express image of the Father. Akutipanga ife kunena kuti no kubwera pa dziko lapansi kunena kuti atiphunzitse kukhalira limodzi. Pamene anabwera pa dziko lapansi anachosa magawo onse. Ayuda anali pawokha, amaziona kuti chipulumutso ndi cha Ayuda. Lero kulibe kuti chipulumutso ndi cha Ayuda ayi. Nthawi zina anthu fe timatha kumaziona kuti aya mwina alomwe sangapulumutsidwe, kapena iye anthu achiyawo sangapulumutsidwe. There is nobody who is beyond redemption. When Jesus came, he broke all the boundaries. There is no Jew, there is no Greek, there is no barbarian, there is nobody who is outside God's salvation. Chipulumutso chaperekedwa kwa wina aliyense. Ndiye ndifake ife amene tili pa dziko lapansi, pamene tikulalikira uthenga tauzidwa kunena kuti tilalikire uthenga pa dziko lonse, ndipo anthu tiabatize m'dzina la Atate ndi la Mwana ndi la Mzimu Woyera. Akuti pamene uthenga uzafika pa dziko lonse lapansi, ndipo uzakhala chizindikiro kuti no Yesu Khristu akubwera posachedwa. Lero tuma uthenga akulalikidwa, ndipo Yesu akubwera posachedwa. Ndi chifukwa chake ndikufuna ndikupaseni nyimbo yakuimba akasemba Young Adventist Men, akunena kuti akhristu fe tinkaziwika m'mbuyo. Tinkaziwika, we had an identity. Anthu amatidziwa mwina ndikasungidwe ka Sabata, kapena mametedwe, kapena mavalidwe, kapena zimene ife timachitira. Koma lero akunena kuti no nzovuta kuti mukadziwe kuti ndi Khristu kapena si Khristu. We have abandoned our faith. Monga anafotokoza kunena kuti no Agalatiya opusa inu munayamba bwino, koma lero mukumalizisa ndi kuthupi. Komanso monga mmene timamva kufotokoza kalata ya ku Efeso, kufotokoza kunena kuti iwo anali nazo zintchito zawo zabwino koma anazisiya. Where have we fallen? Tagwera pati? Ife tinkadziwika ndi zinthu zosiyanasiyana. Lero mwina tikumadabwa kuti ndifa chani anthu sakubwera m'matchalichi. Tasanduka mwamoti tikhale anthu oyitanira kuti anthu abwere kwa Yesu Khristu. Ifeyo tasanduka nsomba ija imene amayitchula kunena kuti nkholokolo, imene imabaya zonse zimene zikubwera. Lero le anthu ambiri akubwerera. Ndiyeno ifeyo tikunena kuti tidziwe, tiyeni tisinthe. Tamveserani nyimbo iyi, Kasemba Future Adventist Men, akunena kuti tinkaziwika ndi zinthu zabwino. Kodi lero zapita kuti? Ndi funso limene mwena muyankhe. Zaonjeza zadzandani mupingo wa Yehova, wabeletsa ndindaniko mupingo wake otsala. Zaonjeza zadzandani mupingo wa Yehova, wabeletsa mupingo wake otsala. Ndikusunga tusabata, ndi makalidwe abwino, ndikuthandiza osowa inu alimo muno satekeseka, akudikira kubwera nso kwake. La Sabatali amamvera utenga, koma safuna kusintha myoyo yawo. Ndikusunga tusabata, ndi makalidwe abwino, ndikuthandiza osowa inu alimo muno satekeseka, akudikira kubwera nso kwake. La Sabatali amamvera utenga, koma safuna kusintha myoyo yawo. Kusiyana kunatani pakati pana Yehova
onse chimodzimodzi. Kusiyana kunatali pakati pana Yehova ndi ana dziko lino. Lero onse chimodzimodzi ndikusunga tusabata ndi makalidwe abwino ndikuthandiza osowa inu alimo muno satekesekanso akudikira kubweranso kwake. La sabatali amamvera utenga koma safuna kusintha myoyo yawo. Ndikusunga tusabata ndi makalidwe abwino ndikuthandiza osowa inu alimo muno satekesekanso akudikira kubweranso kwake. La sabatali amamvera utenga koma safuna kusintha myoyo yawo. Ndikusunga tusabata ndi makalidwe abwino ndikuthandiza osowa inu alimo muno satekesekanso akudikira kubweranso kwake. La sabatali amamvera utenga koma safuna kusintha myoyo yawo. Monga ife amene tikudziwa kunena kuti pa dziko lapansi tinafunsidwa kunena kuti tinkaziwika ndi ntchito zabwino, koma leroli tasakanikirana ndi dziko. Ndiye awa a Mulanje Adventist Brothers akunena kuti ifeyo sitinangochokera kandi kwa Ntopwa, sitinangochokera kandi ku Chikwawa kapena kuti, koma ifeyo tachokera kuseri kwa Mtambo. Ndife anthu ochokera kumwamba. Ndi ganizo la ife kuti tilengedwe panthu si pa dziko lapansi pano, kwathu ndi kumwamba. Pamene tikukhala pa dziko tikudikira kubwera kwachiwiri kwa Yesu Khristu. Komano kodi tikuchita bwanji pamene tili pa dziko lapansi? Ambiri a ife timayiwala, takhazikika kuyiwala kunena kuti sife mbadwa za dziko lino koma ndi mbadwa za ufumu. Tamveserani nyimbo iyi imene akuyimba Mulanje Adventist Brothers.
tikuchiona tikamawerenga pa buku limene la Kolose chapter 3 verse 11. Zikutionesera m'buku limene la Kolose kuna kuti Yesu Khristu ndi woyamba, ndipo iyeyo pamene akubwera pa dziko lapansi akutibweresera moyo wosatha. China chilichonse chofunikira cha chipulumutso chathu ndi chokwanira. Salvation is complete in Jesus name. Palibe china chilichonse chimene Yesu Khristu sanatichitire ayi. Inu ndine ndife opulumutsidwa kale, tikungosoweka kunena kuti tichilandire chipulumutso chimenechi. Pamene Yesu akubwera kuzatipulumutsa, wodala ndiwo amene amulandira Yesu Khristu pamene ali ndi moyo. Ndifake ndikufuna ndigawane nanu nyimbo yoyimbidwa ndi Soldiers of Christ kuchokera ku Michiru, akuti palibe dzina lina lililonse limene tingathe kupulumutsidwa nalo ayi. Ndi dzina lokhalo la Yesu Khristu. There is no other name, brothers and sisters, whether you want it or not. There are so many people around this world who have got powerful names, but there is no name that surpasses the name of Jesus. It is only through Jesus that we shall be saved. Ife tisapulumutsidwa chifukwa cha dzina la Yesu Khristu lokha. Ndiye awawa amene akutipasa nyimbo akunena kuti palibe dzina lina ayi, ndi dzina lokhalo la Yesu Khristu. Soldiers of the Cross kuchokera ku Michiru ku Blantyre. Palibe dzina loposa Yesu, amene ndiwo sasintha nthawi zonse. Palibe dzina lina, ngoyamba ndipo ngotsiriza, ndiye mfumu komanso bwenzi la munthu. Palibe dzina lina, onse atamendi kukweza dzina lake. Pembedzani dzina la Yesu. Palibe dzina lina, muli mphamvu dzina la Yesu. Yesu, Mesiya, mfumu ya mafumu yo. Yesu anapanga zonse ndi manja ake, ndipo amamvetsa zosowa za munthu. Palibe dzina lina, anati ndine wankuluyo, nadzipereka yekha nsembe kwa munthu. Palibe dzina lina, onse atamendi kukweza dzina lake. Pembedzani dzina la Yesu. Palibe dzina lina, muli mphamvu dzina la Yesu. Yesu, Mesiya, mfumu ya mafumu yo. Pamene tikufika kumapeto a program imeneyi, tikufuna tikumbusane chinthu ichi kunena kuti ifeyo ngati akhristu tinayenera kukhala anthu okondwa pa dziko lapansi, fa tikudziwa kunena kuti tinamulandira Yesu Khristu ngati Ambuye ndi mpulumutsi wathu. Monga mene tikunena kuti Christ is all in all. Khristu ndi zonse mu zonse. Iyeyo anatipasa ife chipulumutso. Sanangotipasa ife kungotiwombola popanda chifukwa ayi. We were redeemed for a purpose, kuti ifenso tikalalikire kwa anthu ena. Pa dziko lapansi Yesu Khristu akufuna kuti ife tikakhale anthu abweresa pamodzi. Monga tinayamba nalo verse lija pa Kolose chapter 3, kunena kuti palibe Muhelene, palibe Muyuda, kapena palibe munthu amene ali wophunzira kapena wosaphunzira, kapena munthu amene ali mfulu kapena wina mkapolo, koma tonsefe
pansi pa mtanda wa Yesu Khristu ndife amodzi, ndipo Khristuyo amatikwanira, anapereka nsembe yokwanira kunena kuti inu ndi ine tikapulumutsidwa. Kodi inu mwakonzeka? Tikuyenera kukhala nacho chimwemwe chimenechi. Pamene tikufika kumapeto a program imene, tikufuna timvere nyimbo imene akutiimbira Namirango Dorcas Choir kunena kuti chimwemwe choposadi kuti ifeyo tamulandira Yesu Khristu Ambuye ndi mpulumutsi wathu. Mukuyenera kuzipanga congratulate ngati munamulandira Yesu Khristu, because you made the greatest decision you are supposed to make. Anthu pa dziko lapansi amatha kuona ngati kuti decision yabwino mwina ndikusankha career path yoyenera, which is okay, ndikwabwino kutero, koma chisankho chachikulu chimene munayenera kupanga pa moyo wanu ndikumulandira Yesu Khristu Ambuye ndi mpulumutsi wanu. Kodi inu mwamulandira Yesu? Ngati simunamulandire, mulandireni mu tsiku la lero. Talembani mu comment section ngati chili chofuna chanu kunena kuti tikupempherereni, komanso mukufuna mulandire Yesu Khristu ndi ngati Ambuye ndi mpulumutsi wanu. Talembani mmene mukunena kuti ndikufuna Ambuye Yesu mundipase chisomo chanu, ndipo ndikukulandirani ngati Ambuye ndi mpulumutsi wanga. Ndipo Yesu ali wolola kukulandirani, komanso kukupasani mwayi umene wina aliyense ali nawo. Yesu afuna kuzapulumutsa Muyuda, kandi Nsena, kandi Muyawo, kandi mtundu wina uliwonse, kandi achewa, angoni, tonsefe Yesu Khristu anatifera. Ndipo akufuna kuti muchipulumutso chake akatipange tikakhale anthu amodzi, tikakhale okondwera chifukwa kuti tonsefe tinapulumutsidwa. Tiyeni mu tsiku la lero kulikonse kumene tingapita, mu sabata iyi pamene tikupita ku ntchito mawa, tikathe kupita ku ntchito ndi kunena kuti ndife anthu owomboledwa, ndipo anthu akaone kusintha khalidwe lathu. Amene amati akatiputa ife timakwiya, akatione ifeyo tisakubwezera choyipa koma tikukonza choyipa pochita chabwino. Ambuye akhale nanu. Munali ndi ine Victor Kaula, mkonzi komanso muulutsi wa programu ya Hymns of Hope. Muzakhale pomwepo sabata ya mawa pamene ndizabweranso ndi programu imene. Ndimakukondani koma Mulungu amakukondani koposa. Ambuye akhale nanu. Bye.